Haimena ze tingchu ma i, zai haimena ze kelum de lei. I Ahuingkume ne namai keriekeu zie 31 tingkum kum 2025, rimai tingchu gu ziemme mangka, i ne ziemme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu ziemme mangka, du railangbe tew ze Uttar Pradesh State Prayagraj ge ndamai nnumai ge ziemmena kekieme crore 10 sone du kieme kelum ra hangge wang ze tingmui nchat kena aigumbe hige ziemmena kekieme tat kelo nei ze chui keduibe pe ge chuna rei kechangme mina hang 30 gene 40 riâ lungki ge penui keringbe ze ngga gai ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze chige penui keringbe kekieme ngga gai dibe ziegene Uttar Pradesh State gu Chief Minister Yogi Adityanath ne penui keringbe ngga gai dime ki kelak hangge kangabe kechak rangkâng compensation ze kechak rangkâng lakh 25, lakh 25 pei ra hangge elan ze tew ze sape ba gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze chige committee ze du teleu gai lu ze kau tatewbe ne chige mina kekieme penui keringbe ze ngga gai ra hangge chang mei kacheube ze kemat ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Zai chirmak ze chige tat kelo nei ze chui keduipat te mina kekieme penui keringbe ngga gai dibe changge chuna Uttar Pradesh State Prayagraj Mahakumbh ge ze hingde kahachibe ramme misongga ze du kai mekeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze chige chuna ne gari ze gu ra hangge pei ta de lei ze cheu zai gari ze publicme gu sua mak zai VIPme gu sua mak ze gari ze chige kumbe ge ze gu ra hangge pei ta di de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze district teset ge ze gari kekiebe traffic ze du jam tew de lei ze cheu zai Uttar Pradesh State ge ze district kecham kechamme bam ge Mahakumbh tat ze bambe ziegene traffic jam tewbe ge ze lakh 2 sone du kie ze gari ze jam tew di de lei ze kacheu de lei. Zai Uttar Pradesh State ge ndamai ge tat kelo nei ze chui keduipat ge ziemmena kekieme penui keringbe ngga gaibe gumbe tingtie ge du lona sing ze aigum ze dau gai kau de lei ze kacheu de lei. Media gene chibe pe tingkum kum 1820 kum ge du mina hang 450 sone du kieme penui keringbe ze ngga gai di kau de lei ze cheu zai chipau chang tingkum kum 1954 kum ge du aigumbe gene ziemmena 1000 sone du kieme penui keringbe ze ngga gai di kau de lei ze kacheu de lei. Zai ndimai tingnai mipui ge chige Mahakumbh ge ze mi taupat pe gene heki poine ramme tent poine ramme ze 100 sone du kie ze runsia ton dai di de lei ze sa lei. Chauchau gume PM Kisan ge mi gu account ze lat kai lu ze la mei meleina hangge Pradhan Mantri Samman Nidhi Yojana lam gene kelone ze lo 19be gu kis kechak rangkâng ze wangkeu zi gu de lei ze kacheu de lei. Zai aige changna changna riagumbe wangkeu dai ra hangge nnum gai lei ze cheu zai aize pa kakedaibe keu 2 keu zi 24 mai dezaine mi gu account ge PM Kisan gu account ge ze gut ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge mâtie mak ze assembly election ze lamui de lei. Zai Delhi ge assembly election suage Delhi gu keraibe ting Chief Minister tabam pung ze bambe peu Arvind Kejriwal ne Election Commissionme du ze chunage Delhi gu Yamuna nggeuki gu hedui ge ze poison mi hangsiabe ramme lamui lei ze sa gaibe pe lam ge Arvind Kejriwal ne Election Commissionme du ze sarui gai dai ze aize Haryana Stateme ne hedui du ze tew kahebabe kau lei ze aize chunage sa kai dezaine mepum hangge ze ning kahereube chang gu lei ze Arvind Kejriwal ne rang gaibe pe chang ge Arvind Kejriwal hangge chunage Haryana Sonipat High Court gene du notice ze tat de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Delhi gu keraibe ting Chief Minister tew ze bambe peu Arvind Kejriwal ne Haryana governmentme ne Yamuna nggeuki ge ze poison mi hangsiabe te reheu ramme ze kaibe kau lei ze dam gaibe pe lam ge Haryana gu Chief Minister ne du Yamuna nggeuki gu hedui ze saklia lu ze teilia gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze aibe lam ge ze Haryana State gu government peireige pa ne nnum sia ze sa gaibe pe ziegene aibe lam ge ze 2 keu zi 17 mai dezaine hesam ze ram gu lei ze kacheu de lei. Kolkata RG Kar Medical College ge kakeleube pe lam ge ze pe kibaume ze kakemetbe ze penui lungwang chang mak ze kemet dai ra hangge rang gaibe ze penui ne hesam ze lu dai ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne court gene hesam ze ram gai ndi kau zau nangnui ze affidavit sam du ze nting ra hangge nang gu lei ze du pe kibaume du ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Kacheube rimba zane pe kibaume ze chige RG Kar Medical College ge kakeleube pe lam ge ze CBIme ne zai ngkau kau ne mi pezat kecham kechamme ne gene kemat kai da kane leuse du chize penui lungwang chang mak pi dadege kemat chu dai ra hangge penui ze court ge ze rang gai ndibe kau de lei. Kane leuse du chunage penui ne rang gaibe sam ze lu dai ndi de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge mâ-tie mak ze TikTok ze wang dai ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Pelam zene chunage Microsoft companyme TikTok company ze lui ra hangge ning zai lui ra hangge chunage planning ze tew ze lamui lei ze cheu ze aize zi 30 ne lungki ge lu ra benai lu mak rabe ze chînchi gu lei ze kacheu de lei. America kedei Washington ge ze passenger ze pungbe henei nimbe plane benai armyme gu helicopter tinggîm gene kat-kat ze gi de lei ze kacheu de lei. Zai chige armyme lam gene du zai chige passenger gu plane ge ze ndaiki ga ze ziemmena chuameibe ze mi du ringpat ra hangge nnum gai mak lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge mâ du chuna rei kechangbe chising ze chî mak re lei ze cheu kane leuse du mi du ring mak ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Aize Washington DC ge ze kat-kat ze gi de lei ze sa lei. Namai keriekeu ze 31, nâlangbe mai tingchu gu Zeme mangka rimai guane aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Like tew gai, subscribe tew gai, ze share, comment tew gai ra hangge du hegui ze lamui lei. Baudime je kelum de lei.